Mali fo mai whanunga le leia le nei tai au fau, ma le nei a so fau, ia, i le mamalu malpa ia se tātou tunu o, ia, tai nane fo i le whaafonga tāpo i mai ana i tātou pa anga i so stafai fia, ia, e pei ona maua tātou whaasalunga. Tau tala lava malanganga whaalo alo i whailo le toi tala lo ia, ia, o le tautu mala au unanga nei il si ufonga o sa mua le tu ipi, i le nei tai au fau, ma le nei a so fau o tātou o lia, ia e le alofa ma le anga le leia la tātou tua. Ia e te tau lawa na tātou mua mei ma tātou sa, ia ma se o tātou pāti patia, le alofa ma le anga le leia la tātou tua mo i tātou, ia le o tātou lia i malmanuia, ia le nei tai au fau ma le nei a so fau. Ia o le melea o le tātou sauni ngā lotu i le nei tai au, ia le o tāpena ma iai, ia le afionga le ti akono, le afionga ia petelo, ka peli, mai le ekalesia, katoliko le matanga ruenga si itianga o Maria i le langi, ia i le afioanga o lua tua nuu. Ia, o se mailo whaafonga, i le tātou sauni ngā lotu, i le nei tai au. Whaatalofa maofolofa atu i lau afionga le tamā o le puleanga. E wasenga lau o staulanga le i toa ingsa ai mai selo tātou puleanga. E pa ia o Samoa ma lo le soifua, ma lo le tau ata. O mai asi o tātou velo le aso mua le malama. Le whaaftai ma le whaasangi le tua i lo nanga le lei. Tātou sisi ai le fu o le manu malo Yesu Keriso, i le suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia, amini. Anganga pa iai, a fio mai e whaatumu loto au auna, ma tutu iai lea fio lo alofa, au ina mai lo anganga e te whaolaina i lato, e te whaafo wina mea uman lalulangi. Lea tuae na ea o ina loto au auna i malamalama o le anganga pa ia, i elofu mai a te i mātou, se o mātou maua se poto mai le nā lavanganga, ma le fia fia i lau fisoa soani mai, ono Yesu Keriso lo mātou ali. Amin. Ia whaatasi i le ali i mautou. Ia whaatasi o ia mauanga. O le fola folanga, mai le vangalia pa ia aluka. O na whaiane lea o Maria, ua vivi atu lo loto i le ali. Ua oli fo i lo wanganga i le atua lo u whaola. A wawa sila mai o ia i lana au na whafine, ua wha mawala loina. A wae amata mai nei, una wha muia mai a te a ua tupulanga uma. A wā o le ona le mana, ua whaia e ia mea silisili mo au. E pa ia fo'i ilo na suafa. O lona alofa fo'i, ie mātatau ia te ia, e au tupulanga lava lea. Ua ia whaalia le maalose o lona au, ua whaata apa peina e ia o e whaamawalunga, i manatu o lātou loto. Ua tule ifo e ia o alii na i o lātou no fo alii. A ua whaina e ia o e whaamawalalo. Ua whangaina e ia i mea lelei e sāwhia ai. A o e maumea e au fua ina atu e ia. Ua whesoa soani o ia i lana o auna o Israelu. Ina ua mananatua lo na alofa ia Abrahamo ma lana whanau e whaabavau. E pei o na ia whetalai mai o ia i o tātou tamaa. Wa nofo Maria maia pe tolu masina ona fo ia lea o ia i lona ainga. O le tala lelei ale ali. Ia o ele ali Yesu Keriso. E manuia le tangata e talitonu ma wha atua tua.
Ai fai mai le tali o le salamo o le so. Ua oli oli lava lo loto i le alii lo u whaaola. E tele fesili, e tuu fesili ai le loto. Pe ai sea e mafua ai o na fia le tangata. Ai sea e langona le leo le oli le tangata. A wai le ia se tangata e nofo a tupu se oli lo na loto. E le ai se tangata e nofo a fia. E ala o na fia oli ma vivi i le ali. O na ua tupu se mea le lei ma se mea matautia. Le vangalia o le nei aso. O le pesea Maria e whaafetai i le atua. O na ua mana ia lo na whaatau waa. Ma lona loto mua lalo i le atua. E ala mai ai le whaaolatanga i le lalolangi. A le o pese Maria ma whai mai ua vivi i lo loto i le ali. A wā ua ia whaia mea silisili moa. A wā ile i manatu Maria o le a whaeaina o ia. Ele iai se mawhauwhaunga o Maria. O le a si itia o ia i runga. O le a tau lo nei ngoe te ngāta le lalolangi. A o lea ua tali le atua ma whaaya i lana au na wha tau wa. E wha wala mai ai le wha o le tanga o le lalolangi. O le ala lea o le vivii ma le wha whetai o Maria i le atua. Maria e upua Maria e a mata atu nei o na tau au o na vi ia au e tangata. Aisea. O na o le alii o Yesu Keriso. O ia o le alo o le atua o le wha o la tanga lea ua awi na mai le lalolangi. E tongi ola oe e tongi ola. O le afoi le wha manatu o le tua lalo mo i tātou. Aua ne i mapu lo tātou tui. Lo tātou wha atonga i le atua. E le o meo leo langa nei tātou te wala au iai i taimi uma. A e tātou wha atonga i le atua a wā manuia le langi sa mai. A wā tātou wha nau. Ina ia manuia o tātou wha nau. O le mea sili lea ma fia wha afonga i le atua. E ofo ina o lātou o langa mo ia malana ngaluenga. Ma na ia le whaitaunga mua le aso mai le tuse o Samuelu. E le tala i a hana malana whaatonga i le atua e ala i se tama. A wafo le tūle a whai utaia. Whai mai a le whanau se tamaitai. O le luma e inosia ma amusia. Lea na tangi hana mawala au i le atua. Matia tau tō ai ia fō ai mai se tama i ate. Lea ua tali le atua o fō ai le tama i ahana. A o lea ua toi mamoli e hana le tama i le atua i aso umaulo naula. Ma neia ia upua hana na whai ai le ustaulang. Le tama lea na ou whaatonga i le atua na ou tau tō ai. Ua ou toi mamoli atu e au auna matautua i le atua. Aisea, langa o langa tautonga, o lana whaatonga, ua wa ese le luma, ua wa ese le ngao, ma upu whai sa i ate ia. Le pese fia fo Iahana, ma ua le tasi le lua whamanuyanga le atua i ate ia, a ua tulas, o le tangata e whaamaoni ma whaatuatua i le atua, e tali i le atua. O le tangata e tali tonu ma whaatuatua i le atua i mea umana te whai. E le tau mate, e le tau wilo foi, manuia e whaai e le atua. Alofa mai i le atua, ina ia sanga whamamalama tiripea na whionga soifua, i o tō whinangalo, ai mai se o mātou loto.
tātou te talo. O le vi inga, le wha manu, ma le wha anetanga, e tū maulawa ia te oe lo mātou atua. A wā oe o le atua o tua, o le ali o li, o le tupu o tupu. Na e whaia le langi, ma le lalolangi, o mea le lei umalawa o la wafio na e whai. O oe o le atua alofa, o le atua tali manao, o le atua whai taulanga, o le atua anga le lei. O au kalasia, ma au wavenga, o au whamanuianga, ai maisa o mea alofa whaifua. O lo e foai, e tausi, ma leo leo, ma pui pui e le tangata, i lea aso, ma le aso. Whaftai au whionga soifua e tō matau i nailo mātou wola whātua. E au ao e whātonu e whāpoto i mātou lea mea tonu, tūsa ma lo whina ngalu. E o mātou wala au ia te oe lea li ia e alo whangia se o mātou atunu. Mai lava yo nao se ia o yo nei. Ia iai au whaamanuianga ma au kalasia. Whaamanuia le tamao le puleanga, ai mai se la uos taulanga, le itoa ingasā, le au na fovoto, ai mai se so se tasi wo foina le soifua, mo lau fio ma lau tana le lei. Whaamanuia i mātua, ma ainga taitasi umalava, se o mātou puleanga. A o mātou iai le sei oio le nei tausanga, whaamaluina ma le whaamanatuina, le fio mai o lo mātou ali i whaolo Iesu Keriso. Ia tautai lawa fio, e manu iai fuafuanga umalava. Tātou malawa fio, e manu iai mea mātou te whaia. O le tatalo lea ma leo lenga, e ala ia Iesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Ia ilunga iai mātou umalava u whaamanuianga e lea unoa. I le suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. O le na ua whaafonga le tātou atunu o le tātou sāni ngā loto i le nei tai au. Ia, le pe ona sa taitai nai tātou e le sunga. Ia, i le whailotu po le awhionga te akono. Le awhionga ia Petelo Kapeli. O le matanga luenga si itianga o Maria i le langi. Mai le Ekalesia Katoliko i le awhioanga o lua tua nuu. Ia, o le ua tātou tutol ta amute vau e pe ona iei le tātou whaapolo ma le tātou whaasangi le atua le nei tai au. Ia, mai el tātununga mana manatu, ia, ua la e iei le langi lona vi inga i tatawai, ia, e pe fo i ona malia langina e le au whaipese ale e Kalesia Katoliko ma tanga ruenga si itianga o Maria i le langi mai la fio anga o lua tua nuu. Ia, ua sauno fo i la fionga pa ia le atua tawal mai, e lana fionga le ti akono, ia e tantununga manamanatu wa lava le matatoe, e tāsoa i lofi na ngalo, ia ai au tātou manatu, ia e tu saia le amataina le neiva i aso, ia mai se vol tātou savalinga i le nei aso. Fua molenga ngwhaftai tele la fionga ti akono, la fionga Petelo Kapeli, ia e tu saia le tāpareina o le tātou sani ngā loto i le nei tai au. Ia, ai ai tātununga manamanatu le awha mai atu, ia, le tātou sāni ngā lotu i pesenga whalenganga, ma vi ingo le tua, ia, e le nei tai au awhale ono, tātou liu mai lea, ia, amatalia fo i porokalame ma sani, le tautuma la unanga nei, a le si fongo Samoa, le lua api. Vi ingo le tua, lau mai pea mea le leimo i mātou, e le nei tai au.
le polkalame lo ofisio komisio ngā ruenga le malo, sa lofa ma le laufu fonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu o tōna le whātinonga, ma ia whaia ma le laufu fonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele, ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo, ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia, ale ma malu o le atunu, e ala i pepa fesili ma le ngarulu e whaatasi ai, ma le malu lau tele, o le nau ta inga, ina e tuina atu se au nanga ma le lau fonga fia, ma le wha maoni, e wha mani ina ai so se tasi o le malu o le atunu, ilona vave ma le lei ato o toa, ma o nei swinga uma, e a mata mai ia oe, wha ma ite swinga le lei, ta lofa, ma le lau fonga fia. O le taimile watine vahenga o le tai ao lea ua awhatau le itu lai ono i le tautua mala unanga ni ilsi i whongo Samoa. Le tu i pi le nei tai ao fau, ma le nei a so fau, ia le o tātou lia i le lofa, ma le anga le lei o lo tātou tua. Le o tātou se mai lunga le tātou pokalami tā lofa lava Samoa le nei tai ao, ia o le tai ao nei o le aso fua, aso lua sulua nei, o le masino te sema, ia o le aso lua sulua muli fo le nei, o le nei tu sanga lua fe lua sulma lima, ia tātou o lia pia i le lofa, ma le anga le lei, ia o lo tātou matai sile le nangi. Alo tātou se mai e wha ia tātou pesa singa whale nganga vi ingo le tua, ia le asanto i nātou wha mai, a toa le tātou sani ngā lotu le nei tai au, le o tātou liu mai, ia o tātou iai lunga le tātou polkalame, tā lofa lava Samoa le nei tai au, ia o lo lima i lo au, tā lulu lima, ia whawhenua, ima whaatalo whantu, e le soafa man malo i suke riso le nei tai au, pa ia, ma le mawalunga le whawhunganga Samoa, ia mai lawa i o nao te tele si pa i o neiu. Talo whantu fo i Amerika Samoa, ia il manantu mo le tātou nunga le tātou polkalame, ia ua tele na la usul to tele tāpenanga fo i le sauni ngā lotu, o le nei sa pati pa i o le li i atu tau ma lo langi soifua. Talo whantu ke lau talo wani, ia ma lo le whanau manuia, ia mai se lo tātou pa anga i la tau lo mwhaia na maua tātou wha asalonga, ia i lunga o penga ta wha i langi le tātou Sina Radio app, tātou 2AP Facebook page, o le tātou 2AP YouTube channel, ia i le nei tai au. Good morning, good afternoon, good evening, ia awai ese lama ta vilinga o le nei lalo langi e lo e soifua mo tātou wolai, ia o tātou leo vaveau, leo te leono, lanta tātou tāl fitu, ia o le sivaenga la ua o leo hauli, ia o le sivaenga la ua fiafi o manawa ngā ruenga, ia o le sivaenga o whata o te tofanga, ia whapena, a o le nganga ia o tātou pokalame nei tai au, moli o atu le whātālau wha mo le whawhenua i wha ma lor soifua manuia, ma lor soifua sopo le nei tai au. Ia, o le vi inga, tātou whala eile atua, ia, ma le langi lo na vi inga te tawai, whaina misi atu o le tātou sani ngā lotu le nei tai au. Ia, o lo te lea tu lava pātele. O moli atu lo wa anga o pātele, pe telo kapeli, ia, o le tātou whailotu le nei tai au. Ia, ma le nganga. Ia, tātou te maua umale nganga o whaaftai. Ai, leo o tātou iai lunga tātou pokalame tala whalawa Samoa. Ia, ma tala toi ma tātou leina telefoni. Lua ta si whanua o. Ia, tātou tala noa. Tātou whaasoa. Ia, maile weekend. Ia, ia, maile o asasa. Tātou leana loto a nafi. Ia, petele i loto fo ili asasa a toa nafi. Maile matou whaifi au le sunga le apostolo. Mai ia o le aso salawa ia lua lotu e lua lotu le aso sa ia wa el to tele le sivaenga e lotu tai au nga umar ko ngai ia le lolo masemea ai el tantunga man manatu ia fa pena fo ia na maua se fa silinga malo si fa le nga tau mai le fola le tua so sfata fa tulanga ia pe ona langa ina lona manu malo le aso nafi ia ole langona na ia tātou, ia tātou vi ia lava le ali, mai tala toi ina ma ola mātutua. Mai e whawhewhenga e mai ke le loku ngā le usu lua iaso, ai ola so sāwa mai le loku.
Ia ta te whaalongo tuala, e tangi ai o te talinga si u leo na lo matua. Ia tu wha malo siro i lunga le lotu. Ia, ai wha malo le usu. E la tofo i lena amata ma le waweau. Wa isi vaenga sia amata le tāle tolu. Ia po le tāle lua. Ia wha solo mai ai le tāle i tulai wha. Wha solo mai le tāle lima, tāle ono. Wa ese lava. Ese taimi e amata i tātou fo ina lea. Ia e wha malo tulu ono sai. Ia malo le ngā le lue. Malo le la usu. Ia e le nei tai au. Tātou se mis tātou whawhiwhianga. Ia o le sa o le au webese mai tula ele. Ia e le nei tai au. Wha mai lau samo ai. Ia tula i maia. Ia a whaifu e nā ua e ala i tāpenanga māsani o le nei tai au e ngā aduenga. Ia mahalo le soifo manuia. O le wha manatu la wai al tātou pukalame tāli lau malu o le tai au. Ia mawa ai au whala au nei te ua ngalo. Tātou se mas tātou whawhiwhianga. Ia mō le nei tai au ngol tātou wha soa ma le tātou tala walawa Samoa.
Ia, o le sauna o le o webese le au talavou. Ia, ma le o ngā sasa le kalesia whaapotuputonga Kerisiano Samoa mai le awhianga tula ele. Ia, i lātou a sao fo i besbesenga fo ia o le sultonu asa le Kerisimasi vai te leuta. Ia, i le to sanga duafe se funu ma le fitu. Ma na il te tangi le leo leo na i whanau ma lātou si ufonga. Ia, i vi inga le Kerisimasi va mai Samoa. Ia, tūla i maia. Ia, sawa i mawhaamanianga le Kerisimasi. Ia, ma le tausanga fau. Ia, e ai nisi lau vaenga ia bepese atu lau bepese le atu la ele. Ia, wa whai a inga. Ia, e nisi lātou malanga atu atu no mamau. Ia, o le mau poponga o tātou whaile le tu ipi. Ia, ma whaiana toi whaafonga i lātou si ufonga. Ia, so la ma lātou sanga o tōra i atu. Ai le o tātou to se mai lunga tātou wakana me tala wharewa Samoa nei tai au. E na ua toe se fulu ma le ono minuta le tōna tāle au le itu la fitu. O le awivi o tātou whelo inga lunga le ea nei tai au. Ia e umaloa o tāle i whai atu vai ane le whaafonga bai. Tātou se mai loa whaate atu le tātou reporti le tāla tau. Ia mo sa momoto ke lau. Tāle itu la fitu whaafonga i le lua i whaasara o tātou tātou fau nei tai au. Lona toi whaasara wina pe atali tu la valu tau nei. Ia, ma whamanianga o soi fomas whanau le afa le tu la valu. Ia, mai seo tātou tala ngana Beritania tau le mai leite o whawamalo ni sila pe atali tu la iwa i le tau nei. Ia, ma whanga solo tuaia tātou porokalame se e pa ia fo istaime le au le la so. Ai, tele le mau whanau lawe tau ta vale. Ia, na fo iwa yaso na se ima vai antu nei. O le... ia matupea tātou whaasalanga ma le tātou pukalame tala walawa Samoa nei tai au. Ia, e whaamanatu i o talane. Ia, wail tantanunga tupulo manatua le mātou tau longolongo. Ia, o le whautau talawa ma le awe lau whaamua i lau saunga le mu whe malanga inga i lunga ala te leo whaisina pisi. Ia, e whio lolola nawa yaso e mo i lawa o lea sāpoloka. A il tantanunga o le vai yaso lale nei ngā matua e pito silo na pisi. Ia, ai na ona whaapena ato tātou whatala whalawa Samoa nei tai au. Awe lau whaamua mua lau saunga le mua ili lei lawa le tuai. Ia, o lai sefe. Ia, mamanu tia so i fōma leola. Nei, avea fo ilo una nati. Ia, malau tulu taimi. Ia, kipi ka avale mai ai lesi. Ia, ele a fia matangis whaamatalanga. Ia, ai ona o lea na mai tau. Ia, na mai aso tuana iatu. Ai si tele o tātou whanau lawe tau ta avale. Ia, tulanga pe ona iai. Ai, tātou se mai, alo tātou whawhiwhianga nei. Nisi nei o tātou whaasalango whaapisnisi whaalawi loa le tai au. Ia, ona tātou se mai lo lea. Tulanga pe ona iai. Ia, tātou tala le tau. Ia, molo tātou tunu. Ua mai sila whaafunga mai toke lau. Ia, ele nei fo ila vaenga o le tai au. Whaatala watu ai pulenga ma le uwhainga anuenga. Ia, ale whale o loa whaatoanga. Ia, nā fo i wala usul nei tai au tāpenanga. Ia, ngā ia tula uwhainga. Ia, le malo le atunu. Ia, ua seki mai tātou. Ia, ele nei tai au. Malo toina. O whea e usu po ie. Ke au te alua tupole asi la me ta pisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā lua alporo kikian malo. La foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mana te le ala. Awano le leia le si talo sanga ia i mosi masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sā o ala i vai tele. I le whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei. Masini anga tā o oi e kuai. Te le lava. O te alua tula i le whare komiti talo sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Whio mai loia tātou la lai funga lei, mai tele whaapea le lolonga mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 whaapea le lolonga i le 5 Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Sabile watine vaenga le tai au le o toi se fulu ma le tolu minuta le toi na talea ia o le itu la fitu. Ai usamailu whaafonga i le
Tala ni o le tau mo Samoa mo toki lau. Wha matalanga winga lolo wa o le tau. Numero ona mo lau whadua Samoa le na wha mawina lo fisa lawa ai tau tan lima. E le wawea nele so fua lua sulua te sema lu olu lima. Whautuanga ti munga mafa lo wha maalo sia pea. Whautuanga mo lo longa o lo wha maalo sia. O le ono a mantali ai o winga ma le ale o le tau i lunga o Samoa i le so. E a fua mai lea i se vaenga o peauma ma o le ea lo o ta oto e latala tamai sautia le atunuu. O le atulanga e ono o maia ti munga e whiololo whaasolo ina mamafa e po whapena i wila mawhai tili ni se vaenga. Ma o lo o atangia mai ai i ata Santa Little whaantupula i ai o ao whaani utue au maia winga lolo wa le tau. O ia tulanga e mawalunga i pia leono iai o lo longa i waitafi whapena o whanga mawalalo i a whiong fie. O lea o lo o whaatuma wina i pia le wha maalo si ai o whautuanga wata wa ilunga mo Samoa atoa. Whianga e ono alia e mai ai e ti munga ma e mawhai niso taimi e pua oa masese a wala no whanga mawalunga ma e lolo vai no whanga i tawhata whaala e ono iai ele solo whapea lo longa i waitafi mano whanga mawalalo. E whatatau savili ti munga e nisio taimi. Ia, o le isi whamatalanga winga lolo wā le tau, whaitaunga lo na fitu, mō lau whanua o le tātua tunu o le amau o le tāli tu le lima, i le awhiawhia na nei. Talo Valava and pleasant good morning once again Samoa. Here's our public civil weather information. Number 6 for us issued by the Samoa Division at 5 o'clock on this Monday early morning, today 22nd of December 2025. Heavy rain advisory is still valid and flood advisory is still valid. And the likely start of unsettled weather conditions across Samoa today is attributed to the trough of low pressure system closer towards the group from the south, and the system is expected to bring brief moderate to heavy force with a few thunderstorms in some areas as convective clouds developed across the vicinity via satellite images. And these conditions also maintain the risk of flooding in rivers and low-lying vulnerable areas. Therefore, the highlighted advisories remains in force for all land areas of Samoa. Potential events for Samoa: periods of heavy downpours with poor visibility, foggy and slippery roads over mountain passes and ranges, and pulling near road signs and waterways, possible landslides and flooding in rivers, as well as low-lying areas, and expect gusty winds during rain. Ea lena o lea lo valo ia lo fisarwa i tau tali tu la lima afa lima ea e lea fiafia na nei o lea mawaile faitaunga lona fitu ea mo lau whanua lea tunu. Ai o le vaenga le lena wha mawina la afa li tu la lima i le vaveo nei o tala tambo vaenga uma o Samoa. O se vaenga pawa mao le ea i sautelo anga i maria mai i lungo le antunu ma e au mai au ma timu e awhia i Samoa i nisu taimi. Whautuanga malamata inga o whautuanga o timunga mawhala o whamalusia pia mo laufuna umo Samoa. Whautuanga mo lolonga o lo whamalusia pia mo vaita whi uma mno whanga e awhia ngofie o Samoa. Mo sawai ila waia mana motele sa la whai whapena foi ea matumua nei mo le sola waia e a wawai ni su taimi matimo to ulwa vasolo ai e whiololo whaasolo ina mawhatimu ai pupu whapena i wila mwhaititili ni so vaenga ai moa tai au se o anto la salulu o le anto ulwa vasolo ai timunga. Tato se emal tato tala nei le tau mo o ngā sami mga ta i whalo le anto no o lena whamawina le awhale i tula lima e le vaveo nei si au lia le valuanga o le poa na nei. O winga le tau au sua la i to e lau sa wili mai bantu i sifolo a fie pia o ngā sami o Samoa. Wainga ni ngā ta i whale mo o ngā sami i batu mo le soma le aso tai au o le aangi le la i to e lau sa wili mai bantu i sifo e se fulu i le se fulu 5 kilometer le i tula o ngā le tasi ma le afa mita le 2 mita. Ya, whapena fo i mga ta i whale mo o ngā sami i saute mo le soma le aso tai au o le aangi la i to e lau sa wili mai bantu i sifo e se fulu i le se fulu 5 kilometer le i tula o ngalu e tasi ma le afa mita i le 2 mita le mawalunga. Here's our morning issue forecast for us, Samoa.
Situation in trough of low pressure to the south is slowly moving over Samoa, with associated clouds and showers affecting the crew at times. Advisories and warnings. Heavy rain advisory remains in force for all land areas out Samoa, and flood advisory remains in force for all major rivers and low-lying areas out Samoa. For both the border and Hawaii, for today, cloudy periods with isolated showers, brief moderate heavy falls and a few thunderstorms in some areas. And for tomorrow, that will be Tuesday till Wednesday, isolated showers. Here's our morning marine forecast. Situation in northwesterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. For the north marine waters, for today and tomorrow, northwesterly winds south of 10 to 20 kilometers per hour, waves of 1.5 to 2 meters. And for the south marine waters, for today and tomorrow, northwesterly winds of 10 to 15 kilometers per hour, and waves and swells of 1.5 or 1.5 meters to 2 meters. Ya, ole aon telenga na talo tang bulta tu tunu. Ya, ele nei fa vangal tayao beno fa mawina mai ele official va ital ben sulamunu nei. Ya, mai le tal lima afar lima. Ya, ele va ver nei. Ai fa talo van tu fa funga mai toke lau le nei tayao. Talo fani a lole soi fomanuia. So mai lo fa funga reporti lanta mai le nei talo tang boto. Ya, le fo ina fa mawina le tanto official va ital samone ta leono ele va ver le so wingal tau. O au sabili mai mantu I sae of the islands to lau bei tai. O sa vanga ma mau pe au le ea o lo a fia I saute o le atunu. Ai ngel tambo talang fa mutu mai vai wanga le poana nei a o ni su taimi mana timu yai fa pe na wilom fa stili ile tu I saute le atunu e vitia se mai ngale langi au mana timunga pupu o le a yai. Fe lolon man lo sabili mai mantu I sae o sambis I si vai nga yona tuantu o le a o ni su taimi manai timunga ole ayai. Talovani and good morning once again to Kalao. Here's your morning forecast for you, and this is recorded at 6 o'clock on this Monday early morning. Situation in northeasterly wind flow prevails over Tokelau. Meanwhile, a trough of low pressure affects the southern parts of the crew. Focus a minute tomorrow with Tokelau, cloudy periods, with some showers and isolated thunderstorms over the southern parts. Elsewhere, partly cloudy with brief showers. Moderate northeasterly winds, moderate seas, and for federal Tokelau, cloudy periods with some showers. And the next update, Tokelau will be issued at 20 more minutes to 4 o'clock on this Monday afternoon. Ya, lena, tulangala na pe ona yaile tato report il talentau. Ya, mola tato tunu o Tokelau, ai mosa mola vaya. Ya, ole afali tula lima. Ya, ona tu inato wa tasilo lea. Ole talentau mosa mola Tokelau. Ya pe afali tula lima ele afia na nei. Se mal tatu taimi lo te family afa minuta le tana talia le tula ya e fitu ya tatu se mail fa fianga mai le o bes le o talo wanga tai vai se vai le kale sia metisi ya ola so fo nei afa mai tai vai ole me fo le nei.
Whawhiwhiaka le Kirisimas sila nei vaenga le tai au mai le au vebes sila na le au talavau le kalesia me titisi mai ngā tai vai se vai e na ua tātou le tu le fitu i le tautua mala unanga ni le si ufonga le watanu lua api tātou se mai vai foi o tātou musika le tātou paklami tala palawa Samoa o sa mala whafonga i le lua i whasala wina tō tātou telefon o le nei tai au pia le tāmarina tō whansia fonga i tātou le sunga mato aina i sāko. Tala whalawa o tala whau mai vai whanua. I tala tumua, ua te tala aloa ia le whalea o ngā whau ma o le urua i taimi fo i lea ua whau sia i se whalea o ngai lea fio anga o nganga i fo le wau, i le whanga, ma o se fia fianga lea mo sui umo le nea fio anga o na ua tula i maile ngā ruenga. Sa fina finau i aitua a ua whai ilangi le whaulonga, ua asere mana i manuia o whanau le lawaua o nganga i fo le wau. O le fionga le minisitawa o ngā maanga nuu ia Honorable ai ono Alec Ekiruma na whaima sui ana malo Samoa e mori atu le wha malo mana whaafetai i ngā ruenga fi tāsa nafa ma le afio anga o na ua tula i mai se ngā ruenga ua mātango fie ma le ananga tā. Na so no ai ono o le o ngā tutonu le nei o ngā ruenga taula i le malo o le ati na e manuia wa o ngā awa o le talitonunga masani a le lei o nā tina e leo la o ina o whanau o se atunuu, e le tau mate o se atunuu ma losi, ma mautu fo i lona lumanai. E tasi mani tasi miliona e tala sa mua le tau au wha ina nei ngā ringa, ma na sau noa fo i le sui o le nuu, na susunga ia sua tani e lusua. O se ngā ringa e le i whaingo fie ma sa tangi lava i lima, o le afio angama i atunuu i whafo, a e whapea fo i ma sa mua nei. Sa wha atumulia nei wha mue i le wha unga le vai aso. I le au wala au lia e me sosue la fiu anga o nganga i fole vau mai e tunu umamao. Ua e le tasi ono fuanga i Samoa le a tapo vai tasi e ngā ruenga tau i polo keti, mo se Samoa matango fie matu mama. E ala i le sila fie le leo no fuanga e la fua i e o taota. O le a fionga le minisita o le mdanga ruenga puna o a wha le na turema si o manga. Ya Honorable Alevina Ale, na ia o oti ina le lipine o le ngā ringa. E taula mua le malo mauna i tūtino, i le wha le leo se umanga wha le natura o Samoa, ma o le tasi le neo awa le wha marsia i le maua le soifua maloloina, o le wha fuina o ngā ringa, tau i o tau tala wha i. Ua tau nuu le polo misi a le susunga le whaafenga ngai a whale se furu na whaia le no fuanga o wha moe ngā po le Campus of Hope, a le to manga moe pua ngā tia le tausanga lua whese furu ma le iwa. I lona urua i taimine nā i le no fuanga, i na ua asia e le a unga whaafaife awa ma lua. Na ia whailoa ai le to manga, a whai e manuia ana tau mo whainga ma avea ma whaafenga ngā, na te toia asia whanau matina sawa ina. O le vai aso nei na whaatau nu ina ele nā fulafulanga. Ina ua a whera no whanga o wha moe ngai le autara waua le e kale sia wha putunga ke risia no isi munga, le olo o tau sia nei e le susunga ia whale se fulu. Na wha ina tau mawha, ai me so wha a fia ngā wha a leanganga, o ta alunga, o le wha asoa i ma wha nau i tuana i mato wha pea ai matina, na o i mawhatianga o na usawanga. Na wha manatu ele au malanga i wha nau ma e na sawaina, na o Yesu lava e mawai le mapusanga, ai ia maua le lotu toa e tula ia i mawhaaleo sori ngā tula whono, tau sawanga ua awhiai. Na whaafitai e le awhionga le presidene o le whaala putunga ia Sili Niulina Jang, le au talavou o na oleanga le lei. Talavou nā mole nei vaenga le aso manui tele fuafuanga o whianga i male atunu u.
Taimale wanti ne vanga tai ole wa 5 minute te nei le tula e fitu. Ya, ole na fa ufa fanga tantu tunu in tantu telefo lona lwa ifa salamnatu. Ya, le santa na funga natu ele sunga mato aina isa akul nei tai au fa fanga tu natu tantu telefo me vai fanua. Ya, tali tula valu ile tai nei tantu sema tantu fa vifianga. Ya, mai la wa besele RSA wa besele au angelu. Ja, on toi se mai le tanto kana me tala lava sa mo toi tala dato le na telefoni. Amoni mau mai le tu si fa
O le whawhiwhianga nā le vaenga le tai ao mai leo pepese le RSA, ua pepese a ngelu, pepese ma le fia, ia, e na ua se fulu minuta leo te inei le itu la, ia, e fitu le nei tai ao. Tātou toi liu mai le mai o nisa tātou whawhiwhianga, ia, e le tātou proklame tā lofa lava Samoa, ia, e le nei tau la sungfua. E tātou nunga mana manatu, ia, ua anga mai nisi o le malo le antano, uilunga le tele, ia, amatalia fo inga luenga matiuta wa o le ua. Wasi ase antoi poloka fo inga le taipe o waitaimi ia o awa ea o ngana i whanau. Ia, wa o le lau mai tau. Ia, o le siwa enga lea sa tele la waina tiwai. Ia, whemalanga inga ta avale lungo ala te tele. Ia, ona o le lotu mai o nei mātua e moli nei whanau ia lantou whala onga. Ia, o lea ua e mo i lawa i pisi. Ia, ai, o lea lava e mingoi lava le oa a ta avale. Ia, ilunga la tele, tulangana. Ia, whaila na ua e anga mai ilunga la tele nei tai a good morning. Mahalo so i foma nuia. Ia, mahalo leo so whaantala whantul tātou porkalame. Ia, mahalo whaapalo si mai nei tai au. Ia, whaifo whaatutunga tāl tai au la sungfua. Ia, ua tele fo i lau. Lau tau sami to na ia nafi. Ia, e lele ia le o so ta inga. Wawe ave pel whaano ia boss. Ia, a mea ua whaale tonu fo i nei ia so la tau. Ia, ai whaile leise malo longa. Ia, mea na e mwhai unu whai. Ai paulawa na mea. Ia, le leile so ta inga. Tūlanga e pe ora iai. Ia, ngā ruenga matiu te tau amata. Ia, o le nei vai. Ia, so lesa ta ue tātou telefou. Ia, tūlanga fo i lea le whawhiwhiaina. Ia, o le mamalu le awhio anga o ngangai fo le vau le whanga. Ia, tūlanga e pe ora iai. O le tālawa solpito le ua tā mau. E tutono le awhio anga le ulua i taimi. Ia, ua tatala lo ia ai. Ia, whai tutoa. Ia, mai se fo i o le loto a. Ia, o le whale a o ngā fau. Tasi te se tasi miliona tā la sa moa le taua whai. Ia, o le whale a onga. Ia, ma o lea sa whai loa e tātou telefou le nganga me ma le nganga fia. Ia, o tamali'i. Ia, o tupu foi. Ia, ma le mamalo le awhio anga. Ia, ona o lea foi polo keti tāua. Ia, mai se, ia, o lea e tutupua e nai whanau o lumana i lea. Ia, o le awhio anga. Ia, o lea ua mautu le whale a onga. Ia, whapena foi na o tauina ai la tau. Ia, lea lau look forward. A whaila o tamaititi la look forward ai a onga i nganga i fole vau o tau sangafou. Ia, pia tuaina e a onga. Se i alu lona potu. I lona whale a onga fou. Se i alu sau whaila na kesi fou, malana no fua fou. Ia, e o foila i whai a onga. Ia, o le nganga foi nai whai a onga. Ia, o tuaina e a onga ia se i anga i ta pena ma latu whaataita il pensina i lunga laupapa. Ia, osi laupapa mea umalawa na. Ia, o la ua yeile nganga fia fo ingali mana mafau fau. Tuaina e a onga se i walu whale a onga fau. Ia, stasina vaenga tāua. Ia, e pe ona tāua ia tātou telefou. Telemana noa i ia. Nisi fo i o tala lea tilo tua i lunga penga ta wha i langi tutupu mai leitu ma leitu e mai se lava. Ia, o le whetena inga le au Gerisiano. Ia, manawaenga Mosalemi nisi o atudu. New Zealand o Australia lea sa tau amata mai ail whainga lea. Ia, pe a male lima tau sanga tona iatu. Ia, le pe fōlinga mai New Zealand le o whai titele ane lava. Ia, waenga na o lea lava lo tau mawhai ia leo. Ia, o nisi o waenga. Ia, wa e fo ilama tustu singa i lunga o penga ta wha i langi. Ia, i le sau lava la au Mosalemi e la tau tantanunga. Ia, e anga i hatu fo i le au Gerisiano la tau fo tantanunga. O lela wa ia i le mea le pe se fete na inga i le valea. Ia, a talo sia ia vaveona fo ia lea fo i whawhi tauli. Ia, pau lava le mea o le sanga le mu. Ia, ona o lea ua pewa avea ma mea e lama tia ili soi foma leo no na ia li e mtamaita i ofisa leo. Ia, o lo anga ia tu ina ia tang mawhaile sanga le mu. Ia, o lea fo ia ina ia tātou tangata lo lala papa au ia tunu nei. Wa to tele la usa moa la tau ia e mato i ma losi ma popo. Ia, le community a tangata sa moa i tutono New Zealand. Whapena fo ila ma Australia i si tete umalava. Ia, au lona winga la. E stasio tu susinga stasio. O ali i lunga o lo penga tawa ilanga wapea. Lo tonga tasi lo la tudu umol Pasifika, mai sio New Zealand. Ia,
au whaatasi o malawa au kerisiano ia o mai so mai unga te whaiwhai te tele ia ai tātou manatua pia ia New Zealand ma Australia i tātou te talo ia ina ia ngā leila ni ia ilona while mo ma ia wawe na fo ia le whaafita hauli pei lava e tupunga mai ia vaenga o whivesia inga wapene ia ona o le malama lava o lesi taltununga ia ai asa o loa tuli fo ile i lumal plaza ku ai pe a tuli e fai afika tuli ia o lokea ia wapena fo ila vaenga le tu ela mo salemi e vekalia la ko ia tu fo le au kerisiano ia vaitalia la tu ia ele la se vese ia tanto tali o lo tuli mata ia pela ia po a fo ini fa atinonga le nei aso la tu ia ele vese le tuli mai ai o lai fo ina ua o ia ima vaenga fo ina le fa ilonga landu ia tangata la vai la tu tununga Stasio tala tamai ia e te tonu o le kontinenta Afrika ia ua faisi fai te tele o le tulanga lea i whewisia inga ia mai sele ave whaamalo sio nei whanau tamaitai ia avatu ai manaitina ia mai se ai o le vaenga fo ilea ua faikeni fo ia a tamalo loa tu lou tai amot fa fonga mai ia o le tu pali ia e keni u fa u pengaina e le ngato la au malosi ia a o mea mai tu lou le tai amot fa fonga mai ia o ma fia ia mo me o sapelu ia wa fai ala to mea mai fo ia pengi kau ia vaenga la na le ua fai sina onga tele tonu se vaenga Afrika ia o le alo o matua i tutu ai fo ila leo la tau ia ma ua whaatono ina ma polo ia i fo ia tina ma whanau ina ia no nofo pia i tono fale ai lawa nai niso tama ia manai niso tupulanga talavo wali i o le alo la tau matua i tutu ai e pui na ia la tau matua tina ia mana ia la tau tua whafine o na ia la tau whanau ai lawa fo ile a ula ia le e fai ale a mionga lea ma le whaatinonga lea. Ia o tātou iai le fianga o le keresimasi ma le tausanga fau. Ia lo pangatia nisi o vaenga o na le tulanga na. Mai se lawa i tonu le kontinenta lea Afrika i nisi o vaenga o Afrika. Ia e pei ona mole mawina. Ia tele le mau whana malawi tau taawale. Whapea uia na tātou. Ia e le nā vai aso tona i atu, nā lua vai aso tona i atu. Tele o whana malawi tau taawale. Ai le ai. Ia o lea mai tau. Ia fio lolo fo tātou whana walawe tau ta vale nā tino mamau ia e pā le ai ngi pau le ngi le ai a toa ka ape a toa tino ta vale ia o whana walawe tau ta vale nā pe ona iai ai e whangu pēlo tātou tino ia le o ia le mata pia le manaia ia na ono whamanantu le tātou poloklame ia tau tuana lo saunga le mo e lungo le ala tele ia maisele nei vai tau o le pisi e lei lawa se tātou e toi mana o toi mau atu ia se soifua o se pele ma se mamae ia ona o whalawa tau tamale tūlanga pe ona iai ia ona i motunga awhanai tu i rātu i o talane ia e le a fia matangi le whamatalanga ai iai lawa le sasi ia o le siwaenga vo i lea wa tuli taimi atu ia ma tau mawhai e tuli mai ia la mōli fo i lea mea mata ia ai sawa ia masawa ia moli momu ia o i talo fai pe ia e sele mele wala au mai tangata lea ia tau tau fai mai lua tasi whalu o ia talo whala to lange mama lang soifua rau whaukanga pipet ia lole soifua sopo ma lau whala whalau maruia i lau tau whama i lolonga nei tai au ia paskai i ele di malonga ngalelei i lo soifua makango fie le soifua ngalue ia lo fai wangi kausanga ia lo la longa pele soifua ngalue lau fikalenga ia o aman ia vane lau talenga ma ia lo maduia mea uma pe ona e sau noi lau foi upu mua io e vi ia le ali i soifua maleola mana tu foi lo maduia ina ia mo foi korengingo le au pusu o kamo
E ore ale Awoi, fusu awoi. ale fusu awar pisa. Ale go fusu. Ale kui awar bisa. Ale fuki e ku. O amai, o lau tau whaalonga tu pe lau pala siti munga ya mātau. Ia angafi ngama mafa ki munga sko ngai. Ia le fuwa manika ia wanga leia di ia le fuwa sengo mai le la so dia. Ia ka penga ka ko mo wani. Ia au ke longa wo aku le kau. Ia ai manga ia. Ia ka ko fuwa de bela le ia. Sa fa timu fo ia nafi ia ele tele ia kai mika ki muka mo e venga e fa me ko inga mala makukua. E susua ia ka nga me ala ka ko va. Ale la o te whalongalongo atu i whawholo official ana le, ta puni uma u i e whamalama o na o tātou live. Leo matua i pa oa a pole officer. Ia, e le tau matele o palasi ti munga. Ia, le, kai o whasusu ai puni. Ia, arangi kai ao, ia, kai le sosangi, ia wanga umarotu ngā rotu ia la apo e vai, sipu ai no makorengi kamai. O e loku ngā le coach, e loku ngā whaia o ngā e le loku kamaiki, o kauria la kau puli mai kai nga korengi mai nga ka. E o mai dola ia umaro makasanga lo veo. Ki maliki o sa umatengaro. Ia le korengi dei. Ia le sipa. Le sipa. Kere do ia uro mau yo le kasanga mare makosos. Ia mawangi panga. Ia mawangi. Kelo. Kailo ia sale ukongi. Awa. E fai sika unga ka. Wari ima. Au ke pole ke wale nga whakia. Ke wa uma kope ia tupe tau kalapu nga kongi ia ua e re a kos kamil sanga. E re a kos kamil sanga. E re a ko vese lua surse kongi. E vaha vea. E vaha vea. Eo. Ai fai kauro mau. Ne ai e fai kau upo lau panga. Ioi. O shot. O le mea ngau ke alo whakuai, ke wa ngau ka penga ia wa uma kuper kalapu e ngau e le mai mua le aturu uma le anga i atu le malo le aturu. Ia e saupo. Ia e malesi mea. Ro ingai uma le yango mera o le fuai i o rua mamau i le mamawhanga wai. Sole, makoi e kula foa i kere ia ma ua soran mene wa iai sore. Ngau rua fuai, ngua kamiro miro ro mare ngila voi le. Le ai, ke vai a koe e pei, ke vai a koe pei ol pakaka i lalo a Jake Paul lenga iai la fuso anga ma enfoni i chasha pea. Ia se i kau sua ku penga i panga kenge ma peo ke po mai mamau. Fai kari e kawa ngaua kuma uari o ngaua wa already ko lengi au kenge. Ai pa ko i danga le wa kawa ngai ni kenge ni panga kenge o la pala. Ia la kau sua ko an me sila le mawe le uma kamisa. Ire a kos kamil sanga. Ire a ko se minguke. Ko minguke kamisa ngai. Ire a ko se minguke. Ai fa mai ano lua ka o fe la fani. Ele se la vea o le oni mo se la. Ai le ro por la o como tu. Paso, yo la kuai de con irorso. Le ai. O la faya o nga faso. Ma ele ula yeses. O me kokia mal faya o ngale o la ufusu. E fai o le sela le faya o ngari. O amea o nga sela. Sole. E o fori ino vai mawala no ani ma ko faya o ga sole. Ia fa sky ni kai au po. Ma lo sa ki lo po panga pili. Ia fa sky ia kalo fa kunga i fa fenga. Kalo fa ia shot. Fa ponga ma ska ko fa se au dia. Ia. Ia kalo fa fu iso fa fenga ia shot ma. Ainga. Le do so tua. Ia penga foi fa fenga fa tua sa por inga le por la ngati. Ia o uma sa pa ia lo anga le ia le ka ko ala la mo kai ngorngi va ia so foi ka ko fa ka karir pete. Ioi. Ia lo foi sio ka ko ku pelo sa mo ka ko mo fi de mu. So ia ka ke se makea. So ia ka se o ia pa foi de se muy ya. Ka ko mo war fi fi. Oi, yangi se muy oi. Ia wa ka ko kuwa de merenga. O ia. Ka ko kuwa ke longa le mulunga o ngai ko wa e da waringa. Esa oi ko fanga ia le ke asis.
Awangi ke. Awangi ke. Whapio ke kea ioi. Awangi ke ke. Wa mera le mui o le mea ki a polo. Si, ili lava, ili lava mui. Pau ole mea, ia bau ole fia, mai au lia kirisimas. O mau al kirisimas fia. A whai au ka kōra kungu pa kirisiangoi. Ia, ele au ngalfe ila fio le whare a. Oi. Ai e fe ila fio koro. Amene. Ia fe ila fio koro. Ko penga ro koro ko mo kirisimas. Mata sangpo. Ia, pakaro whaku i ngai paanga, ia mau maro, ia, sengi o tile i ngā, whai me o ngā ngai, whai me da spoire na ngawai are i pa. Ia ranga ngawiri mai. Ngawiri mai makara ngoa. Ia, whai me na iale i paka. Ora. Ia, kai pia whau kaungu mongu ia, whai ngā maranga tile. Ole woda voling i vai loa. Ngai palasia ke whamaru wai. Pea le pela woile le ngā palasia i le vai. Mamalo. Pio mai makala mai ao le waterfall. Ingi vai roi porau. O le waterfall foi ngā renga whaasa i kūris. O i ngā foi renga whaasa ngoi ako i kūris. Me ai foi e tini isi parang ka ang kau pi pare angar mako. Parang ka. Waka kau suwe sanga me mo sang kupe ngangar pare angar mako kūris. Ya alo whaku ngi kaiao pa nga uma. Ya whariri le siwao. A pia ia, le whionga ia i urupo ioangi. Ngā whioma ia ngire kaiao i ralang kusa ia lai. Tui au mang. E makara ngoa, lewa ingi sa wa isi ouso. Aro whakua i urupo ma whatua ni kaiao pou. Ia whaariri le siwao i ngai kuira sunga whawhengai. Ia makanga kangu umo si o ngui wairoi porau ia kungu e mau whaponga mai. Ia aro whaku mo ukou. Ia paanga po i karo whai arua wangare mauan nge kitimasi. Ioi. Karo whai ia whiri, ia mauaroro keri. Mo pe ere kausi ia, kako whalawala markama. Ia alofa ia sua mangong. Ia pe voi sunga ia ngong. Ia amaska mangalo ia ing. Iwai vasi. Au kere ro ia kau ipunga inga kai ngai. Iwe voi, i ngai mo kai. I. Whai me fia spanga ia. Ia pawari me ke uang ese a wafo i mere wha. Ia. Pairo vairo. Ai, ngā rau kau ipue e sao i su meo. E ai lalu luma, ai lalu kua. Ia, pawaranga ngara pusu kenge whare. Ia, le whakia whawela. Whakia whawela, ro whako ia maui peanga iange, ma le paioro kisa, pitete. Mauarau ko whapare atua, mauarau whaukanga. Ia, ro whako pēlau whaukanga, awarwhenga i makia kako kungu. Ia kako moski simas fia ka pero ai pe pa mong ia kismas i ja so lulu wa. Ioi a so lulu. Ia. Kako saungi ro le polva ruanga ole. Bas. Ole pola so lulu le tau i tato fa salaunga ta sulua se i longa mai ale malelenga lana fionga le malo le fa marianga ke simas. Ia fa to tato ta ape. Da imanga ia kako kismas ie. Kake wa. E or pole ma wo ila no ai lunga tato le na telefoni fa ifa manianga o kerisimas. Aya, ia pakaro fa kungi kai o ofisa pe anga yang. Ia mangioro waso fipe. Ai. Ka ko fa pe nga fai. Ia mo wala fa kanga ma lau fa kanga wa fo ka ko par se nga ia. Alo se o perengi vai o foro dio faro o lo dio ka faro o ma. Afa va ve wangi i mo. Fa solo a fa ia me masangi mai. Fa solo ai mo kwa oi. Ia o fa au si rola. Ia wa fo yo awe le ingi kwa oi. Ai wo ki for ka pisi la ko ia. Ala le ka pisi. La u ia ka pisi wa fia wa se ma ul ka pisi vai ngai oi atu no mau. Ia sao. Oi. Ia la ka fa pe nganga fai kafe roi pepe alu le mea. Tai tele la to fa mai lo longa mo lo sound nei tai ma lo fo sa afi. Ia fa tai so fa tamali. Ja? Show kwa, for ringo show kwa. O Kashmir. Ja. Alo fa pia Kashmir ma pues. Tai. Ya mangiang I kaya ya lo fa ngorong show kinga kai dei. Alo fa lo matua. Tai lei, ja, maar no so for manuia. Alo fa.
ia paskai ia mungiras Ia fa tai tele lau tau fa mai. Wa tu lo tua manuel ne aso. tai manuia poiras Tai ia soifua. Ia o ni so tato to o le wa. Ta mua mai le tato to o mai vai lo palauli. Ia e le nei fo vanga tai al to fa ia mai lo longa. E le tato fa soa. Ia on tala to bel tato le telefoni lua ta si fa lua o. Ia ma le lua ta si fa lua. Lua ta si fa lua o le lo talatu. Ia e le tato la mitala la sa moa e le nei tai au. Ua amata fo ena ia inisi o afio anga mai se lava o afio anga i le motele se la fai ia o afio anga ma la fanga i tua ia le ua amata la to wa ta longa fai tupe fo ia ia o inisi fai la to so ia nisi o nu e masani ai ia fai la to so au volia tama au volia tamaitai au volia li ia o la to ta longa kiwikiti ma nei ia o to ainga mai tau fa penele o toi la nangai ia ta longa na ia o kirikiti la ia e ia fo ia wa le tu pa li ia awa a le tu pa tamai tai ia e fia ia la tau ia anga i mai le sia fio anga i le sia fio anga ia e fai ele fai la ni so o vo inga e tai pe o mafutanga ma tu fa alta singa au ta vo ia ma sanina fai ia fai la tu so o no la tu ta longa ia manaia ia e fialo fani ai foi ia ma mi tai ia tupulanga i o le au matua i o le au ni ia o le foi fato ai loa o si felo inga fa pena fato ai loa i foi e lesi tamai ti mai vui ma ia la le ma ke senga i o ia pia va pea uia ele o se savai ia le na toi mafuta ina Telefoni o reunions ia le alo fa tau ina le nei vai tau la vai vai aso tona ia to ia sa mai tau ina foi sa fa tino nei foi ia le fa foto pu foi ni se soa fa matai ia ilo tatu tudo o to tele ina to malanga mai atu do mau ia le o to ai tau no o ni sile fo tau do mai vai aso le nei ia fai kilisimas mai ia o nisi le fua fatu anga i mai fai tau sanga fau mai nei ia o to atele lawa le manu le aturu ia e la tau e lalampa pa ai tunu mamau lea ua mai tauina ia lea ua to ai tau nuu nei lo tātou tunu ia tau to ana lo sanga le mu tu langa pe ona iai ia a mai se vai lao leanga i mai ia nei o tātou tangata ia malanga mai tunu mamau anga i sao loi o le official LTA vai tele ia e mawhai ona issue ai le pepa fo i lea lo lai sene e mawhai ona e whea lua i le taawale nei e le mawhai ona e anga i mai malo full license mai New Zealand po Australia po America po Alaska po whea la turu e le mawhai ona mai lo lai sene na ia ona e whea lua i le taawale nei ia mai se ona o le tele na anga i mai whai ia whaonga ia taawale rent ia kako ka rentals ho ia ia ai le leilo wanga i mua i ol tato LTA ia e fai e lau kaat nga po lau pepa le na ia e mawhai ona e whaafoina ia le taawale i nei lo tato tuno tupua ne lani befea ia a ola e siaki atu e leo ia ola iai lau lai sene na ave taawale i nei sa mo u whaatanga ina whaatu la fonoina ia mai le tato pulenga o taawale afi ia a tutupu ane ni pefea ia ai le ai se lai sene vapena e tu watu lau lai sene lea fatita inga o te alala New Zealand tu watu lau lai sene lau full license po lau lena lea mai New Zealand ia e matua i e kisia i nei tu la fono Samoa ia o le whaamana tu atu na pe a whai o lea to ai taunu mai ia e leila lau ala usu loi o le LTA ia alu pea ma ave lau lai sene na ave ta avale mai le atu no ule te alala ai ia o lo passport fa monia ia o IDs vanga masani ia e fai ngofia lava ona issue mai ai ia lau lai sene ia e te whea lua ia inei Samoa ia se ia o fo ilea so toi tali wai lea tunu o lo ea mawai ia ona toi uma fo ilea o lea ngā ia o le nā pepa whea lua ia e tangai ona e fa foina ia tātou tavale Semel tatu taimi le vai ngal tayalo to lua sulfama le alfa menu tele tana tale le to la valu ya fai mali mai lo wanga mai lo ngal tele se vai ngavo sia sa fai ngal wengal po mai se weekend ya le na se vai to nei malo to so ifo nga lue ya anga ya to la ia mo to malawa fai le sina malo longa fai sina tau saminga ya ma tali le sua malo losa ile malosi
toi fotua i mai ia mo ngā luenga le fiafiana nei. Tano se mele tātou whawhiwhianga, vai foi o tātou musika, ia ma tātou talanoanga, tātou talawalawa Samoa nei tai au, mai le wabesa nei ale banana. Aleluia, o sana. Wapi o mai nei, lo tātou whaaura tanga. O ia lea nā balo ia, mai le amatanga. Ua taunu I whanua, ole ala pele ole tua. Tātou I po matatalo, whai a pea lona whina ngalo. Tātou fia ia, Kirisimasi ua aulia. Abe ane sau mea alofa, tuina tulola. Siki o tātou patipatia, whaapiloa I le mesia. Awa o le tupu e mamalu, a fio mai mo e malu. Aleluia o sa, ana ua whanau le tā. Ama le tupu silisi, hili o le aloa ni. Na fio ma, ai se ala maula. Alo Samoa, ele toi masalo. Samoa, ele toi masalo. Ia mana tupea, elo loto atoa. Ole atua lava ia, e whaavai ai Samoa. Whai mao tata iala, sulu e malama lama. Ole tongi o la lava ia, moa tātou amasanga. Samoa e lo'u atunu, liu ia o se tofa. Ma se whautanga, ma whaamanu I lona suafa. Whaamalo whai o le whaiva, Yesu malana whaatau tainga. Sa ili mai, le tangata vai. Aleluia o sa, ana ua whanau le tā. Ama le tupu silisi, hili o le aloa ni. Na fio ma, ai se ala maula. Alo Samoa, ele toi masalo. Samoa, ele toi masalo. Aleluia, osa, ana
Talofa o lo ingoa Andrea Venasio le afi. E matautia le whama i o le whiwa pona iwi. E mawhai fo'i o na tātou ngā lue whātasi. E tā ofi le pipisi o le whiwa pona iwi. O te whesosoane pui pui le nei whamai. E ala i le whama mao la pisi. Ma mea whai tunu to ai le vai. Ia mauti noa e ufi ufi malu tane vai. Ma mea whai tunu whaapa le ai vai tau mawha. O te whaonga ina kulimi ma spray whapitua. E uaila utino e pui pui le ue nam. O le a wawena whai loa i au mātua, pe a whai walia e a aunga o le whiwa pona iwi. A whai tātou te ngā lue whātasi, e mwhain tātou tau whia le pise le whiwa pona iwi. Mai mo ma fa fonga le polkalame o fa ingona o le logo o tawa fiafe ile a pole o le fiafe a so fua a so lulu ma so fa la le rasta tasi o fa sala ma fa pisi nisi ma tanga luenga fa la pot potonga company ma pisi nisi fa pe foi fa silanga fa la tele ai mai se lava o fa silanga ma balu le atunu o le atu fa to se u mai le nei polkalame am taina le nei polkalame le so luas fu fitu le masina o ke topa lua fe luas fu lima e lunga le tv va ma le 2ab le tipo fogo ao Samoa.
O le whawhiwhianga nā le vaenga o le tai ao mai le o webesele na ia a le a o ngā sā ma le au talavau a le ka le se whakasā mai tula ele ia whamai ua le aise awa noa a solu atu ia le tina ia Maria ia ua luluti o na ti ngā ia ua fia whanau ai ane le tai ao ia a ua le aima se poto te le o whalitali mālo lo inga penga a maka mai ai o i le Sheraton ia ua makua i kumu ala Sheraton sa ua ila ia le anga inga i maimfa solo mai ai i le te Elisa ia e le ai ua kumu le au fafo fa solo mai le amanaki o le mea e tas sa ua i le Melenia ia ua mato i whaatumulia uma poto whalitali mālo ia ai saulo i nail pensula molinu ia maua i loa male to manga i nail tato ofisa i fa penale ata o le pese lea ia le sa tau mawhaila o ngā sātula ele ia e wha matala atu ka lo whai taimi waluluti ti ngā ia ua fia whanau mai le pepe ia a ua le ai mas ai maua la wanoa ia maua i le o le space nga maua i o le mea i tutonu povi ia e o le fale povi ia o le tu mui vau voi ngai o mea i povi ia o nā le na whanau ai lo tātou li i whaola Yesu Keriso ia o le ata e wha manatu pēr mo i tātou ia pe voi la na bespese to ila o ngā susā ia ale e ka le sia e whakasā mai tulele a talo wātul tātou polklame talo walawa Samoa ia e le sunga ia tapuala fo lima tau tofi ia ma alonso i fomanuia wa talo wātu ia Samoa a toia no tulanga whaalu pēr ia whapea fo ina ia tātou pa aka uma manuia telefaival ni aso ia ele ofisa malu e maise ia ole tātou a unanga whaptai tele lau sunga tapuala ia manuia fo i whaiva matiute e lau sunga man ainga nei aso a tara wātou i fo i la fionga ia salesa ia msalata o whainga ruenga na ua la usu fo i na i sale longa ta pena ia le amatanga o tiute ma whaiva whanga solo nei tai au anga leile li ia maise o le loa nei tātou tangata ia o lea ua anga i mai fo i ia amata tiute ma whaiva nei aso anga leile atua ia inga luenga matiute whanga solo tale i tula valu tau nei ia ona whafonga lea matoi maua ia le toi whasalo i nātou tātou telefon mai vai whanua ai se i mai whawhianga ma leo wei besa leva eva moe oe Oi,
Yeah.
tala falava o tala fau mai vai whanua. I tala tumua, ua te tala aloa ia le whalea o ngā fau ma o le urua i taimi fo i lea ua fausia i se whalea o ngai lea fio anga o nganga i fo le vau, i le whanga, ma o se fia fianga lea mo sui umo le neia fio anga o na ua tula i mai le ngā ruenga. Sa fina finau i aitua a ua whai ilangi le whaulonga, ua asere mana i manuia o whanau le lovaoa o nganga i fo le vau. O le fionga le minisita o ngā maanga nuu ia Honorable ai ono Alec Ekiruma, na whaima sui o le malo Samoa, e mori atu le wha malo mo le wha awhitai i ngā ruenga fi tāsa nafa, ma le fio anga o na ua tula i mai se ngā ruenga, ua mātango fie ma le ananga tā. Na so no ai ono, o le o ngā tutonu le nei o ngā ruenga taula i le malo, o le ati na e manuia wa o ngā, a wā o le talitonunga masani, a le lei o nā ati na e le o la o ina o whanau o se atunuu, e le tau mate o se atunuu ma losi, ma mautu fo i lona luma nai. E tasi miliona tala sa mua le tau au wha i nei ngā ruenga, ma na sau noa fo i le sui o le nuu, na susunga ia su atani e lusua. O se ngā ruenga e le i whaingo fie ma sa tangi lava i lima, o le afio angama i atunu i whafo a whapea fo i ma sa mua nei. Sa wha atumulia le nei wha mue i le wha i unga le vai aso, i le au wala au lia e me sio le afio anga o nganga i fo le vau mai atunu uma mao. Ua e le tasi o nufuanga i Samoa o le a tapu vai tasi e ngā ruenga tau i polo geti, mo se Samoa matango fie matu mamaa. E ala ili sila fie leo nufuanga e la fua i e o taota. O le afionga le minisita o le mtanga ruenga o puna o whaale na tura ma si isi manga. Ya Honorable Ale Vina Ale, na ia o oti ina li pine o le ngā ruenga. E taula mua le malo mauna i tūtino, i le whaale leo si isi manga whaale na tura o Samoa, ma o le tasi le neo awala e wha marsia i le maua le soifua maloloina, o le whaafuina o ngā ruenga, tau i o tau tala fwa i. Ua tau nuu le polo misi a le susunga le whaafenga ngai a whale se fulu na whaia le no fuanga o wha moe ngā po le Campus of Hope, a le to manga moe pua ngā tia i le tau sanga lua whese fulu ma le iwa. I lona ulua i taimina nā i le no fuanga, i na ua asia e le a unga whaafaife awa ma lua. Na ia whailoa ai le to manga, a whai e manuia na tau ma whai ngama a vea ma whaafenga ngā, na te toia asia whanau matina sawa ina. O le vai aso nei na whaatau nu ina ele nā fulafulanga. Ina ua a whera no whanga o wha moe ngai le autarawawa le e kale sia wha apotaputunga ke wisi anu i sinamunga, le olo o tau sia nei e le susunga ia whale se fulu. Na wha ina tau mawha, ai me so wha awhia whianga wha alea nganga, o ta alunga, o le wha asoa i ma wha nau i tuana i mato wha pea ai matina, na o i mawhatianga o na usawanga. Na wha manatu ele au malanga i wha nau ma e na sawaina, na o Yesu lava e mawaile mapusanga, ai ia maua le lotu toa e tula i ai ma wha leo ina sori ngā tula fono, tau sawanga ua awhiai. Na wha awhitai e le awhionga le presidene o le wha ala putuputunga ia Sili Niulina Jang, le au talavou ona o le anga le lei. Talavou nā mole nei vaenga le aso manu e tele fuafuanga o whianga i male atunu u.
Whawhiwhianga rau musika soi whewhilo ia nei vaenga o le tai ao mai le o mesele na le bananas ia ina ua se fulu ma le whaminu te leo te nei le itu la e walu mai a fo i le toi tu na tu tātu te la fau le nei tai ao ia e pe ona whaafonga mai ai ia a o lea ua tau mai fo i ia le sa o le a fionga salautongi ia e le nei tai ao va tala fatu ia e lau tō whamau si malo le usu malo soi fomanuia. Ia, malo lava fo ile tawata i ta Filipepe le nei tai au malo le fonga. Ia meisi o le whaawa wina o le tautua ina o le tātou atinu. Whaatalo whaatu fo i Samoa i le nei tai au. Whia lava so se tafa o e mafuta mai ai i le tautua le nei ale si ufonga o Samoa. Talofa, malo le soifua manuia. Ia i le nei tai au le asonga fua o le amatanga o le vai aso pupu ali ta Fili. Ioi, sa o le lava ua o le o tātou oli atu i le aso lulu. Ioi, aso lulu. Ia, whaamuta i loa. Ia, ai tātou kilisi masi loa. Ai sa o loa ta maiti wa kāfo le kilisi. Wa tātou ia i le ting-ting. Ting-ting anga umala kilisi masi. Ai le lo se tupe. Ia, wa maui o lebe tau maua e toi tongi fo, e toi mau fo i le peilu vai aso le nei ia. Koi maua fo i wha. Sa o lo le anga ale au mala. Koi maua fo i puputi. Ia o nā e mai loa lea. Ni oi. Whai i lo loa lo. Whai mai loa i ole. Mai loa whawhawhingi o ngā alea. Ia, ngā kusaranga o ngā e mai ia. Ai su e ngā mau i sangi mai ar confirmation. Kalela wafo i sangi confirmation pe a e mai. La tinga ina wa ngai fale loan ma singopi fa pe a e mai a. Ale se va ai atu a ta filio le fasi silanga le ale nupi fale lungo le upenga of sota inga. Le fa pe mai e tu ina atu le nei fasi silanga mo tato sui faisa fanga. Iaso mataimi o le afa amutai au nanga mo talo sanga tu ina mai. Talo sanga mo sa fanga tala ina itua. Whaangatal whaatinoina o tātou talo sanga i le tau le lua. I le aso lua lo na winga o tae au. Lua siful tolo te sema lua fe lua lima. Talo sanga mo nono ngā tupe la iti. Whaangatal whaatinoina o tātou talo sanga i le tau siful tasi le tae au. O le aso lulu lua siful whao te sema lua fe lua lima. Whaaftai tele lo tau finangalo malamalama. Mo le lango sua i le ngā luenga whaaftai le malu Celestina Menireti of Cecilio Pulenga. No na winga. A whaapeala o lausao whanga fo ile vai ai mai se a retirees ia le fia mana o mai se tupe i tua o lana sao whanga. Ina alu le au mai. Kamala ngā le whai mai e ngata i le aso lua. Lua sfultolo tai au i le tau le lua i le awa uli. No winga e umalo tai au le mwhai mtoi whai se talo sanga na. A ona no ngā tupela iti small loans. E whaangata i lea solulu i le Charles full tasi tai au. Au maila ia tau vaenga ta fili. Na e whailoa atula ia le ia i o taimina e muta ai. A solulu. Ok, lo, ke muse kau iai. O ki ngā inga le nupi whaanga. E kei loa. E paul mea no ki alo whai, o si kenge nei lunga o skenge o ake. Rongo winga ki ngā inga i fo. O rongo winga i unga viri a ake pe, se whai fo se whai ngai wha a koa ngi aile. Ia ngā maua leo lako, wa e kuri ai ake. Ia nai wha fonga mai tātou watu no, ai mai se lava sui whai sao whanga. Ia ole nā ua a mai le wha sisilanga i le whalapo tonga nupi wha. Ia iaso mataimi e whaamuta ai ia talo sanga. A whaapeala oe na e fia sa ili sau se leni o kisi mas. O le aso ala ngei. Le aso ala nei e tauna whaatino ai. Usu mua mai koloki. Ia pe swipe lau card, pe saini. Pe whaapea mai foi. Ia se o ka uso a kulava ngare kope. Ia kia wale lei. Ele se aso a koa e alua ngane. Ia, po lai foi mawhai anga whai a kurunga le poto, voi lea. Mol meo le ngofo ai. Ia. O mantua oe ua leva na loma le kirisimasi. Ia, e mea nai tele leinga ai ia fuatia. Wa levan kapenga. Wa levan kapenga. E pe kai fulas fala ile last week. Awa maua. O mawhanga fuatia. Mol le tangata e fua i luma fua i tua whapea.
a u faatali nei le last minute lona Tumu. winga i le iso ua vanua e mau ia ngai oi loa Afa mai fo te o mga whaere poking o lanta vale malanga isa vai. oi wale malanga i sa vai e fai aso kirisimasi ai si o na ainga Ia toi puk ma le ho tau le nofo ai. umai lama nuki ia la wata tala tatou laina tala tatou laina mo fa manu yanga o le aso luas fulu lua nei Luas fulua. o le masina o te sema ia a faina e soifua mai le luas fulu lua o te sema ia po se isi fo o lo ainga le o matala tatou laina e te vala au mai ai ia e momoli alo faanga i se pele o kale koe whaalongo kwa isko inga o mau malo po o a mai Ia o mau malo. Ia pe ia mau malo lau whaasala le nu. i ana ai o malanga a Ei, ngā makarangoa malesi vai ngai oi whale asi ua wha mai wa kau mauar ko inga ia ngā sia singa ia whai manga leo leo ngai ia whai wa kere ngā sāki a whai sua wa kere ngā le a ko whai sua malo lava mau malo ia e leo se kala o kala ta fili pepe ia fa talo fa fo ia ma ilolonga ia oi fo i le ngo le suia tato le vala au mai i sale longa o salesa salesa talo fa fo i salesa ia malo lava manuia le nei tai au ia ile malei fo mai fo i fe ngai manga luenga matiuti o le ale le kulanga le fai mai o le a o ia la wa fai le au fusu palauli o le antal sanga mai mai il tai au a mau fa mai e mana o mia o la mana o mia ta ua i langkalapu mo fa ko la yo ma ua fai sin ka e ka un cargo pe con e ka ua ngi ke wa uma ku per kalapu ele o le al kalapu nga kalapu fusu oh kalapu fusu ko fa longo ala le ai po mia i wa fiu palauli e su ese fa mo popo kalapu kulo ia fa pesa fa nga ile kaimi ngale ngale alu moi ukale ile manga saule ia eli mari ko nga u fior ko ingala i au kafa ai sa fa me o nga u fira fa ka u male au wala o le lang kal sang me fa ko ia o a ula le nga fa ila ila fa iunga fa ku e nga wa au ka alol maya ene a ko se kamilusanga ia e fa kari pe ia sale utongi ia se so mai pe sale utongi pola san Kusa fusu ia ka ule maya ai fula ile maka o mai lolong ai foi vai a koi kuar ka vai haong ia tal sanga na sto ino mai le to ina mai lo to fa mau ia o tele o ma ia onga le vai a solen se ma vai tu nei ia sa fa atino ia nisi o launga tongi ma tu fa nga fa ilonga fa ai u le tele wa a onga na tutoe ia o mai a tuai ia taimini ia sa wa amata wa ngao le o tele ia ai ona o le tu wa onga wa pe o le ala usu mai ona i ma tuai ave fa na le onga le sa poloka matu mai lungo le o tele e wa le na fa mai na fo i le fa unga tele ale university ia le vai son tu atu la tu sanga fa vai ia ol vai solente atu nei ol vai ngo ile tivet ia le fa mai na esta mai tai vai na lo fa vai le sa ya tato ia fa talo fa tu ya fa vai ia malo ale tau wivi ma le fi na le tau sanga ia ol no winga la fo la anga tu ia fa vai sa ili se nga luenga ia pe toi fa au ni siana pe pa ni siana fa ilonga ia mai se ol vai ngo Cisco le na fa au le o efu fa inga chef sole ia fa malo ia efule tawivi nei tau sanga ia ai se foision tina wa nga sulkala mama Rosi o le ala ele o nga wa sulkala mama Rosi skamo efu o fa ia efu wa ele persa a mama ia fufusi ia le persa mama ia wana o fa inga luenga ia skamo efu ia le na ia to tele na o le ala sa fa mai ina malava vai solente atu nei maui ia fa unga ia matau lunga i loa tulanga tau fa unga ia nei tau sanga o le po na po wala e fa nga solo le lima aso le matou e kalesia katoliko i solo o le po la po sa mata i le fa fia nga le au talavou mai le kalesia e fa ka sai Hastings mai New Zealand ai o
o le ekalesia le o lo fai se latou so o ma se si ekalesia e whakasa. A le lau wala au lia, le lai whaafia na po, ma nei ai o a latou whaafia ngai po na po. E wha mai ala le po na nei. Ia le 5 aso wana a mata i le vai aso le na te atu nei. Le lai wha mai al po na nei, ma nei a fo ina ia por kalami a. Ia o vai atu fo i lungo le TV ale NUS ana po. Ia o lai fai mai le whaafia ngai kolisi, whaafia au i piula. Le kalesia me totis i la tau fo i por kalami ia. Ia pei o vaenga ia i longa, ele mole meo le anganga o le kirisimasi. E whai loa por kalami whaapea. Ia pei le wa au mai a le anganga o le kirisimasi i lo tātou watunu. Ia ele ngata fo ila ilia, als futolu aso a vai tele uta. Nai whangasol, whamai a le pola solua. Pola solua. Ia ma le... Valu aso le ekalesia mamona. Ia. Ia whapea fo ila ia New Zealand. La fo i whai ala tau por kalami whapea kirisimasi. Io e. Manaia. Manaia na ia fo i por kalami whaanga solo awa tatonu. Pauna por kalami reu whaanga solo i taimi le vai asol nei. Ia o tātou wanga atu mo le tau walunga ina o tātou ngā luenga o nei tausanga. Ia ma tātou walolo le whaamna tuina o le kirisimasi o le nei fo i tausanga. Ma wi faisi tele o sau fai ia fatino ina. Ia. Tilo atu fo le lava ia so tona ia tu ia. O le asa ia ini se suafa sa whapa ia fo le lava ia so. O le fo nei va ia so. E ia fo ia sau fai ia fai tua le mātou. Le mātou fai tu. Ia lava ia so fo. Ia whapena fo ila mātou sa fai ia sa fai ia no fo le aso tonai. Sa fai no fo le aso tonai. Ia nisi fo yo a inga o lo mātou nu. Ia wa o taimi a nei e tuu. Ia i wha moe nei o a inga pe o le ala fo ile a leina to o tele lava ia a inga e malanga mai atu nu e mamau. I to tonu o tātou atu nu e whaikirisimasi i ona o wha moe nga wha pe nei. Ia ai le ma whai fo yo na vau ia le malanga le maliuma le oti. Sa ore le. Tasi na o wha moe leina malanga mai to o tele wha nau. O tina matama e o mai ia wa ia vala au pa ia le tua ia pele le mafutanga ia inga ia o le ufa apea ona vala ia le tua ia e hala le malanga le maliuma le oti ia e wha amai se fo ima wha ama whanawhana le nganga o le tua e watu tātou pokalame ia a inga wha noa ia ona o le vala au pa ia le tua ili nei taimi a oanga atu i le wha amina tuina o kirisimasi ia tātou tauina i alofangia ia maua le mawhanawhana o le ali i o tau loto ma whau ai meisi o nei whanau o atu ua e mātua whaafose i le mawhtanga ona o le maliu maleoti ia whaatalofa atu fo i tātou atu nuu o lea wai sa mo nei malanga mai atu nuu e mamau ia mo whaamoemoenga malawa singa ese a inga le nei vai tau ia malo le soifua manuia me sili o leo tau tau no mai o lo o manuia lava le tau wanga o ngeia o ke kau ngulo i ia ai palasi lona i timunga ia la fo to te fa pena ai le ia se tu langa fo tatu va ia pe wa a matana sau se fa tau ta wa le sau no ala vale pule o le va ai tau ele se tu langa fa pena o valo ia le taimi nei pa wale mele sa la patai mai ai o ti munga mama fa malolonga ia a le la vai e alo fangia la vai le atua o le a tau te vai atua le tu langa ma nei o le tau o le vevela o le fai o le vai aso male aso nafi ta Filipe sa o le tu langa na le sa mai tauina ia sta mai taimi fo ia nafi na palasi le timu ia ai to e uma ele anto se tolu minuti ia taimi le uli ia vevela ia ia matua vevela la va nafi ia ai wilia na fa apea la va wingo le tau ai fa taili ali o le la va saunga le musa mo ia va vai foi stato musica ta fili tato e foi mai fa au tato a fa sol ni ta ia ia taimi o le wanti le ua to e luas fulu malvalo minuti le turn ta le tu laiva fa fia tu lo besena i poni em just like the ones I used to know, where the treetops
Le polokalame lo ofisio komisio ngā ruenga le malo. Ta lofa ma le laufufonga fia. O le seni au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu o tōna le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fisili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia. Ma le wha maoni. E wha mani e ina ai so se tasi o le malu o le atunu. Ilona vave ma le lei ato o toa. Ma o nei swinga uma e a mata mai ya oe. Wha ma ite swinga le lei. Ta lofa ma le laufufonga fia. Le wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le maketi. Mo sau whaala wiloa e fia i se tau whaamali loto. Maua le whamama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua soo ai Samoa. Amerika Samoa, Tokelau, ma le lalolangi atoa. Ia nā la leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi ma le tasi. Iwa lua tesi ma le tasi. Ma le tasi o fitu tesi ma le wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu whalua ono tasi fitu. Ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Numero tasi. Ngai le tu ai mea pito lunga ma le manui e lo faita ngata o whanau Yesu I Betelema ema Ile keri solea ua fio mai Awe o mai tatowo Tato te ingo ya Yesu le keri
they don't matter, so don't hold back. How many people in this world, so many people in this world, how many people are praying for love? So don't save it all for Christmas Day. Find a way to give a little love every day. Don't save it all for Christmas Day. Find your way, 'cause holidays have come and gone, but love lives on if you give on love. Let all the children know everywhere that they go, and their whole life long, let them know find your way to give a little love every day. No, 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 no. Hey, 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 everyone, everywhere, don't save it all for Christmas Day. Find your way, 'cause holidays have come and gone, but love lives on if you give on Whawhiwhiangana ne vaenga le tai ao, hea, mai lea wabese a Celine Dion, ina ua se e mai walu wati, to e se fulu ma le 5 minuta le tana ta leo le itu la iwa, te le vave lalo le walu wati a maui. Ioi, vave tele le anu le vai o le wati e tuai ngā ioi. To ia tātou ngā ioi ai tele vave tātou teimi ia manatu o na ua tau nuu ia le to tele fo i whale whai ngā luenga le nei tae au. Ia pe tele i tau nuu fo i o nai te ilunga le awala tele whai maali e mailo sa. Manu ia le nei aso ma whemalanga inga tātou atu nuu ai mai se fo i o le au whai ngā luenga ia lātou tiu te mga luenga. Ia whatalo whatu fo i le kapiteni ma le au waa ia ma le mamalu o le atu nuu ilunga o le tātou waa le whealua i le vāo o polu ma masala fai. Io e le vā muli whanua msali longa ia whaatalo whātu. Manu ia lava whai ngā malanga o le nei aso le tātou atunu whe mala ngai i so o se whetalo loa i solo i so o se i tū o le atunu ia ua lava fuafuanga mwha moe moenga ma ia e tele lava i le tele wai pe o le taimi ale nei li i tef e tuu ia i whaalawe lawe o a inga ia mo sao whai. Ia, ele ngata fo i leo o le malanga le malima le o te whaafua se i le tātou te le i loa le taimi o mai ai. Ia la fo i lai tupu le taimi le nei. Ia te leo whaapoiponga. Ioi, tu whaata singa, tu whaata singa o a inga. Ia ai maise fo i, ia o mō meo aso soi fua. Ia. Whamana tuina o ta i valu se fulu, ta i fitu se fulu o mātua. Ia whaapea fo i la ma reunion. Tu whaata singa o a inga toi whaata si eima. Ma tala le ngafa o pepe ia po wai tupunga mai lea ma lea. Po wai ngā usu. Po le au enda man te e pe ona tā uai. E fo le o pe telo. Talo whai a pe telo. To e mana tua i fo i. Ia na ia tamali i o le atunu o ua whai ilangi le fo launga ia. O sa whaafia fia i le te leo porkalami a le mālo ma le atunu. Te uila. So o se vaenga e ia ilo pe kelo masu meo ia. Wa uma. Wa uma fo i wa ngā ore kalie. Ia talo whai ia ai manatua pea a. E manatua le so. Manatua le so, manatua pea la ua i ia la
ata malie ma la faafiafiaga malie ia ua silafia uma i le atunuu e lē mafainagalo ia te a'u le taimi o le art festival lena talimālō ai le tatou atunuu i le afe iva selau pea o le iva ono ia afe selau iva ono ia lea na fai ai le faleaitu lenā petelo ma sumeo i le ausiva fo'i le lea papua le I latou tōninga. I latou tōninga fo'i le ini o latou la ia ona o le tū ma le aganuu asia fo'i atunuu mana tua fo'i la na ala na fai ona o le ingoa o le polokalame o tū ma aganuu fa'aliga o tū ma aganuu ia a lenga sasa ai e ka Koe alu aku makavao. Koe ala tu lompete, lo toi fai elenga fale aitu. E mana tua i pia na talinga māloa si o tātou atunu. Ia le fo mai e atu talinga māloa ale jokam la tau ia le fono a ta i o māloa le tau pulenga le sa tātou tali māloa ai le lua afe, lua fa. Lua afe, lua sifur fa. Ia. Ia ua misi ai lai nā me telo msu meu. Ioe, ua misi ai ia nai toi ina ia ona ua wala au fo ia ile tua ia ila ua wha amutai fo i lo la soifua ili nei o langa. Ia e wha pēnā soifuanga li i tawhili. Tātou uma, wa le ka kaukala kungei ai ke i ka ngaka i wha alongo mai po o kai au po. Ia whai mai, kalo whai ngai kengi, e wen kari ngei mai ai nu. O le si mea te mana tua ia peke, lo la whare ukua whai, vai u kaule mwhai ia sumeo mai, sumeo! Vale, ole si whale iku ese le maali, whai iku ingale, whai mai, olo leo a ngei maro, boss! Ka kose e mai lai a Amelia. Oi. O Amelia, e korua mako Amelia. O Amelia makua, o lo korua. O Amelia feololo, o lo wawa finge. Ia ma Amelia lai kikile susu ia Amelia makua. Yo toi talandua foi, toi mana tua ia nai tamali I whaifale ai tua talo whae ia la ua malolo ma le file mu ma momoe ma le file mu I la ua e to tele ale au whaifale ai tu ua whapena ona e ofo I nai tama o tau ese ia masita mau po o leo ne mia to ia la o piri la e soifua piri e fasinga kaha kere la soifua la piri e foi la si o anko sa faifale ai tu foi o Ioelu ia Ioelu pe ale ia lana faafiafianga il tatou tu epi ua leva la ona fai ilangi fo launga Ioelu ua leva na maliu ala I New Zealand ia ona o ngase fo I o le tino pe o se mea o le afe iwa se lau po le iwa valu le iwa fitu ia mua mamau Ioelu ia pete loma ia le na ia o vaenga nei sa faifale ai tu tatou atunu I la aso ia e ofo ia pet mama ia io ele sunga pet ia pe ia no fa matala le tai ona matiu te ai matue ma o mala ka mai le sike wila I o le felo I mauso le felo I mauso ma o la ia fai me fa sala launga sa fai ai fa fianga inga o isi por kala me te wila sa fai uma ina tai ona tuli lo ma o fa mai te lua ola mai le rasta ma o ma pede o yo ma wa kulua ai sa rongi ka su meu fai ka wa au pede me se sa ka ko lu ma pe telo la ai ia inga oi ai go folo ma pede fai mai vai si o ko fingi ka ho fai ka fa sa lo ma so walu si ranga le wo mai ia wa li ia fai meu ke ala ko alu ai lo ai kia ia o I le fai ma fa sa lo e lo la le fale ai ko fo le fai fe au e la mai fai fe au le kua fe au pa ele ai va ku ngo usala o le ala wala veangi wa alu nge kali au aka le o fa kua ma ke ai ale wa sola ki ai wa sola ki ai mai nga o ia lo alu lunga o fai la ko fale ai ai te lo me te mana tu ai le sunga ben mama ia vai ane vo le fa fonga mai mal nei tai au e pa wale kanga kai kanga pala wale lunga le ki
O ka whaarongo mai so e o ai anga poka mga kama i kala i o pia so le pawale kanga ka whaakanga na lo mawale lunga leiti o. Ia e whaapena na winga fo ilia a o ana tala fo i e lai wha e tala maali e. Ia e leo ni palau vale fo i nai whaapea e onga ma. Ia ai tali e ia lea tunu ia i mai mau fo i le taleni a lea tamali a. O le taleni a pēr o se taleni e matua e. Lea lai mana tua pēr i taimi le nei. Ia na whale a itu ma ana tala whaafāngongo a. Wa o ana nga porkalame na sa fai leiti o ia sa fai porkalame tamaiti sa ele taimi na lu fai nga luenga ile vaenga o fasalonga fa pisinisi o na sa ia wa le leifo i a fai e petle le ede e fia o mai ka fale o luanga i oi ia ai mai se foi la sa ile vaenga o porkalame ia ai mai se la porkalame ia a tamaiti e fai mio tala fa fango ele leis ai al me tonu le ta o le multi talents so se tu ai multi skill so se tu ai nga ta mai la ia pat na vai time ia mai we e ona fa longo fo i lau porkalame mau i mana tua le so ia le fo ina au mai ai ia le tau tua le sunga pen mama ia ia le taimila le fasal lau ila kapi ma ko ngava so le fa mai le sauno anga tangata le tamali i fo ile sa il to e pi fa mai e mana tua tope o na fonga ai a kango e tau ia ingoa tama pole awa engelani pole awa afelika e mai tau uma sole pasi atu ya ai pu e atu e se le mana i o le tale ni le foi tamali ia talo fai ia le foi ua file mula to ua mavai atu ma le olanga nei ia ai manatu ai longa i stato vala au tato fa amania ai mo ila to umana soifua mai le solua sfululua ia a vatu le fa amanuianga tato porkalame ma tato fa asoa o le tai au i au to mauani aso soifua manuia fia ma le file mu le alofa o le atua fa upopo le atua nisi tausanga se tele mo o to ai ona o tatou taimi tā le iwa ia whaafonga mai e tatou tala mai numa mauma le Pasifika ia mai le walesi whaasalau whaavau māloa ni Usila ai ia manu te le ina le nei aso Samoa ia o ngā luenga ma tiu te mawhaiva ma lava singa ese le awhia ngai mal tatou atunuu maua se aso ngafua manuia maua se aso ngafua to a file mu manuia fol whao ina tiu te Filipepe tatou whelua i pea manuia le nei aso paso i fo ia ia tai tele lau tau wha mau sisi ia tātou a programe fo imal tātou wha sol nei tai au ia le o le a tau anunga atul tātou a programe tala walawa Samoa ia tātou wha fifianga a tala whiunga fo imal tala iwa ia ona wha fonga le maua tātou tala ele ngana Beretania tau mai le teo wha malo New Zealand ele nei tai au Isaac Paula musika le kirisimasi
la la